Hambai. Thaising nukmani khe nokni mampili, tabuk doganni mampili nainai, nokni kisisa gana o no dogan rok ri choliwi tongjago bo. O dogan ni manwi, o dogan baskoni juta kwlangkha, rang kwlangkha, joto naidi. Bomo hai khe khlaikha thansa-ni marini dol Tipra Motha. O fridge rok subaijak kha, fridge subaiwi fridge bisingni manwi khwnwi rok bo kwlangbaikha, kutam kwrwi kha iko. Joto subai sukruk kwlai kwlangbaikha. Tini naidi lukurok Tipra hasteni joto takhuk song naiwi uansukdi, bujidi. Omo bomo hai thansa, iko chocolate rok joto bokhogwi subai sukruk khai kwlangwi thangbaikha. Tipra Mothani chini oro phaiwi tini latha kologo juta rok kwlai kwlangbaikha joto.